first because 125, 120 marks each. You will probably evaluate that 6 questions case studies, 20 marks each or 25 marks one or two case studies. तो 120-25 marks की case studies है. Hence probably you are going to attempt case studies first. You will value that maybe you are going to leave, you are not going to be able to attempt 1 or 2 theoretical questions, and that will leave you with 10 less marks versus 20 less marks, and hence you attempt case studies first. That is the general trend that I have seen. How can we prepare ourselves to be able to attempt this paper completely within time? How can we do that thing? The answer is quite simple. We can only prepare. Preparation comes with practice. Now, what is it that we practice? How do we prepare? There is no source of preparation for this paper. No source. Absolutely no book exists from where you can read and answer questions in this particular paper. When I say this paper, it means the first part and the second part. There is no theoretical book which will help you to answer the first portion. No book which will help you to answer the second portion. It is all based on how much have you practiced, how much have you read, how much have you learned. Where do you practice and learn from? The only source for this paper is previous year questions. प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ो, वहीं से आप अपने आप को केपेबल बना सकते हो इस पेपर को अटेम्प्ट करने के लिए. Questions as such may not repeat. They do repeat, but questions as such may not repeat. But themes in the questions, they would be common. It takes time to attempt this paper because, one, you have not seen previous year papers. Second, when you prepare for this paper, you prepare it using some source, let's say some book, and you will simply read that book. You are not prepared for the type of questions that you are going to encounter. As such, all the questions that you see are quote unquote of new nature. आपको सारे सवाल एकदम नए लगेंगे. आपने पॉलिटी पढ़ी है, इकोनॉमिक्स पढ़ी है, बेस्ड ऑन व्हाट यू हैव रेड, क्वेश्चंस और जो आपने पढ़ा है उनमें कुछ ना कुछ रिलेशन देखने को आपको मिलेगा, इसलिए आप वो सवाल फटाफट अटेम्प्ट कर देते हो जी पेपर 1 2 3 के. लेकिन यहाँ पे जो आपने पढ़ा है, व्हाट यू हैव रेड व्हाइल यू वर प्रिपेयरिंग वर्सेस व्हाट हैज बीन आस्क्ड, दे आर वेरी डिफरेंट थिंग्स, एंड हेंस यू विल ऑलवेज टेक टाइम टू अंडरस्टैंड व्हाट वाज आस्क्ड सो दैट from whatever you have learned you are able to reproduce in a certain legible manner to be able to get some marks. Please look at previous year papers. That is the only source. If you look at previous year questions, trust me, you will be able to drastically increase, exponentially increase your speed, and that is reduce your time to finish this paper. As I said, questions repeat. Themes certainly repeat. For example, in every question, theoretical part, in every question, you are always required to write examples. They will ask, give examples with respect to integrity, honesty, integrity without honesty. They will ask, give example with respect to perseverance, courage, fortitude, objectivity. हर एक सवाल के अंदर घूम फिर के यही themes होती हैं, लेकिन साथ साथ examples भी पूछे होते हैं. You have not prepared these examples. You fool yourself into thinking that you have understood what is, for example, integrity, what is, for example, probity, what is corruption, what is institution, what is good governance. You fool yourself into thinking that you know this particular concept because you have read it from a particular source. I'm not blaming the source, I'm blaming you. In the source, it might be, you have read, for example, ARC, Administrative Reform Commission. You read that ARC and in that you find the definition of corruption. You find the definition of probity in governance. You read some book, some dictionary and all, and you find what is the definition of probity, what is the definition of integrity, honesty, etc. You think that you are trying to understand, but the fact is you are trying to only remember what is written there. You are not trying to understand. You remember, and when you look at the question in the paper, the question asks you to explain a particular concept in some context along with examples. There you are not able to see, visualize that क्या लिखना चाहिए आंसर के अंदर. फिर वहाँ पे आपको समय लगता है. इसीलिए पहले ही प्रिपेयर हो जाओ. पहले प्रिपेयर कैसे होंगे? पहले प्रिपेयर खास करके जो लोग इस बार एग्जाम दे रहे हैं, प्लीज पिछले 5 साल के तो एटलीस्ट प्रीवियस ईयर पेपर्स देख के जाना. बिना पेपर देखे मत जाना. एथिक्स की प्रिपरेशन करने का एक ही तरीका है, प्रीवियस ईयर पेपर्स. व्हाट डू यू डू? आइडियली यू शुड लुक एट प्रीवियस 10 ईयर्स पेपर, बट अगर समय नहीं है तो प्रीवियस 5 ईयर पेपर देखो. 5 साल के पेपर देखो और 5 साल के पेपर में थ्योरेटिकल पोर्शन एंड केस स्टडीज पोर्शन. पिक अप द थ्योरेटिकल पोर्शन एंड सी व्हाट ऑल वैल्यूज दे हैव आस्क्ड. जो भी वैल्यू आपको वहाँ पे नजर आ रही है, पूछिए या किस किस कॉन्टेक्स्ट में, वो सब लिखो एक पेपर के ऊपर. इंटीग्रिटी, ऑनेस्टी, परसिवरेंस, फॉर्टिट्यूड, ट्रांसपेरेंसी, ऑल दीज वैल्यूज विल कम अक्रॉस इन थ्योरेटिकल पोर्शन. जो 13 क्वेश्चंस होते हैं थ्योरेटिकल पोर्शन के, 19 सवाल होते हैं एथिक्स पेपर में. अब नॉर्मली यही होता है, 13 सवाल थ्योरेटिकल होते हैं, 6 सवाल केस स्टडीज के होते हैं. सो लुक एट दोस 19 क्वेश्चंस, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस, राइट डाउन ऑल द वैल्यूज दैट यू एनकाउंटर. You will prepare a list of 20-25 values from previous 5 years. Write down these values and then write down 1 or 2 line definition plus 1 example. This takes time. अच्छा होगा कि अगर टाइम एग्जाम से पहले इस चीज पे लगाओगे rather than एग्जाम के अंदर लगाना पड़े. This takes time. Value 1 to 2 line definition. You will open internet and you will see one big paragraph regarding certain value. ना तो वो पैराग्राफ एग्जाम में रिप्रोड्यूस कर पाओगे, ना ही जो जितना याद रहेगा उसके अंदर उस वैल्यू का जिस्ट रह जाएगा. यू विल हैव टू कंप्रेस व्हाटएवर यू हैव रेड अबाउट अ पर्टिकुलर वैल्यू इन 1 or 2 lines and then write an example with respect to that value. Example can be real or fictional. Example can be from some real thing that has happened that you have come across in newspaper. Some civil servant did something, some individual, some person, private person in their individual capacity did something. Write one example. When you write example, you are not writing screenplay of some movie. You are not a movie writer that you are writing explaining the entire background and then you are ultimately arriving at the scene. एग्जामिनर को सीन एक्सप्लेन नहीं करना है कि किस बैकग्राउंड में, इन व्हाट कंडीशन वाज अ पर्टिकुलर पर्सन ऑनेस्ट, डिड अ पर्टिकुलर पर्सन रिप्रेजेंट डिस्प्ले इंटीग्रिटी. यू डोंट हैव टू एक्सप्लेन दैट पार्ट. सिंपली राइट एज क्रिस्प एज पॉसिबल एग्जांपल. योर एग्जांपल मस्ट नॉट बी बियॉन्ड 3 lines, 3 sentences. 3 सेंटेंस से बड़ा एग्जांपल नहीं होना चाहिए किसी भी हालत में. 2 इज आइडियल, 3 इज द मैक्सिमम अपर लिमिट. योर एग्जाम
दिस प्रैक्टिस यू हैव टू डू बिफोर हैंड. ये एथिक्स के पेपर की प्रिपरेशन है. एथिक्स के पेपर की प्रिपरेशन किसी किताब से नहीं हुई, कोई, क्योंकि वो किताब है ही नहीं. कोई सोर्स नहीं है किस चीज़ का एक्सेप्ट प्रीवियस पेपर्स. अपने आप मेहनत करनी है. 5 साल के पेपर उठाओ, राइट डाउन ऑल द वैल्यूज देयर, राइट 1 or 2 लाइन डेफिनेशन, ओपन अप द इंटरनेट, जो गूगल पे डेफिनेशन आएगी 1 या 2 लाइन की उसको लिखो, एंड देन थिंक अबाउट एन एग्जाम्पल. डू दिस थिंग. दिस इज हाउ यू प्रिपेयर फॉर थ्योरेटिकल क्वेश्चन. Case studies. Same thing for case studies. Pick up last 5 years papers. Write down all the ethical dilemma. We'll discuss today what is exactly an ethical dilemma. Write down all the ethical dilemmas that you have faced that are there in those case studies. Most of ethical dilemmas would be of the nature that they are of personal versus professional. Personal versus professional. Personal responsibility, personal interest versus some professional duty. कुछ ज़्यादा ethical dilemma इस टाइप के होंगे. This is a very broad way of classifying it, of looking at an ethical dilemma, personal versus professional. You have to go into the specifics as to what is the actual dilemma that is there in that case study. Certainly it can be explained broadly using personal versus professional, लेकिन आपको खुद खोजना है कि किसी भी केस स्टडी के अंदर एग्जैक्टली किन दो चीज़ों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है. क्या कोई वैल्यूज है जो आपस में कॉन्फ्लिक्ट कर रही हैं? क्या किसी पर्सन के इंटरेस्ट है जो आपस में कॉन्फ्लिक्ट कर रहे हैं? You will have to write down that what is the general dilemma that you see in case studies. Preferably, always try to express this dilemma. I'll repeat this part about half an hour later also. Preferably, always write dilemma in form of conflict amongst values, value 1 versus value 2. इस टाइप से प्रेफर करो लिखना. जो यहाँ पे वैल्यूज आपने तैयार करी है, इस टाइप से प्रेफर करो लिखना कि एथिकल डायलेमा दो वैल्यूज के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है. सिचुएशन जो भी आपको दे रखी है, व्हाटएवर केस स्टडी इज गिवन टू यू, इन दैट देयर वुड बी अल्टीमेटली टू वैल्यू दैट आर कोलाइडिंग विद ईच अदर, दैट आर इन कॉन्ट्रास्ट विद ईच अदर, दैट आर फाइटिंग विद ईच अदर. सो राइट डाउन दिस वैल्यू वर्सेस वैल्यू 1 वर्सेस वैल्यू 2 एंड देन राइट वन पैराग्राफ about how will you resolve this dilemma, how will you resolve this particular conflict. Identify what is in conflict in the given case study and write down just one paragraph about what will you do in this particular case. Don't need to write anything else. कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है, केवल ये लिखना है कि हमको क्या करना है, what has to be done. Do not need to write merits, demerits of this. Do not need to address anything. Simply ये practice का part है, आप preparation का part है. Simply write down what is the conflict and in one paragraph. When I say one paragraph means 4 sentences. In 4 sentences, write down what is it that you will do in that particular situation. Which value you will choose and why will you choose that particular value. Write down in one paragraph, that is 4 sentences, what is it that has to be done. This is how you prepare for this paper. आपके पेपर की प्रिपरेशन केवल इसी तरीके से होगी. In 1 week, per week, those who are writing means this here, per week spend 3 hours. 1 hour each day or simply 3 hours on one particular day. 1 week में spend 3 hours. In 2 weeks you will be able to prepare your all values. In 2 weeks you will be able to prepare all these case studies dilemmas. इस तरीके से प्रिपेयर करो. अगेन ये एक जनरल कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं कि आपको एक हफ्ते में 3 घंटे लगाने हैं, आपके ऊपर है. आपका शेड्यूल जो भी है, टेस्ट कैसे देना है, क्लास कितनी अटेंड करनी, इट इज अप टू यू. बट यस, इट शुड टेक अराउंड 2 सेशंस ऑफ 3 hours each to finish this part and 2 sessions of 3 hours each to finish this part. Writing down or identifying the conflict and writing down what has to be done to resolve that particular conflict. So around 12 hours is what you need in order to write all these things down. Certainly that is not the end of your preparation. जब आप ये करोगे उसके बाद आप इसी चीज को रिवाइज करोगे, जब अपने आप पढ़ोगे, then you are going to polish these things. When you do this thing for the first time, probably it is going to take you not 12 but 24 hours. But when you do it for the second time, it is going to take you hardly 10 hours then. So this is how you have to prepare for this paper. Please, there is no source. Please don't go and look for any book. There is no video that can help you. No YouTuber can help you. No YouTuber, Instagram or Telegram channel can help you in this case. It is only you who can prepare these notes for yourself. Okay? We are more concerned with the case studies portion, so we will focus on that. But at the same time, answering case studies requires an understanding of values as well. So we need to have a good command over values also. Those who are our students, as in classroom students, I'd assume that their ethics classes wherein they have been taught values, those classes are over. Those who are not our students, I can't go into values in the theoretical portion. I'll have to assume that you also have a broad idea about what are all those values, especially the civil servants value. Civil service value क्या क्या होती है? Certainly जब हम डिस्कशन कर रहे होंगे तब मैं तुमसे पूछूंगा कि इस वैल्यू का क्या मतलब है, और in all probability तुम नहीं बता पाओगे तो मेरे को उत्तर देना ही पड़ेगा कि इस वैल्यू का क्या मतलब है. Anyways, we are going to focus on case studies, so let's start with case studies.